Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad Al-Amin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qad qala Allahu ta'ala, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qad qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, man taraka as-salah muta'ammidan falyukaffir zahiran. Aw kama qala Rasul, sadaqallahul azim, alhamdulillah, kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadir kita bermajlis ilmu, bermuwajahah di Masjid Al-Muhajirin ini. Mudah-mudahan senantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmat dengan kita, berataan dosa kesalahan kita mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Bersama mama kita, abah kita, guru-guru kita, berkat Rasulullah, mudahan kita dipanjangkan Allah Ta'ala umur, disehatkan awak kita, dibimbing jalan langkah hidup kita sampai akhir hayat kita. Husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Isra Mi'raj ini mangisahakan ada hidup setelah mati. Orang nang paling beruntung kematiannya akhirnya dari hidupnya tu adalah berbuat baik. Orang menyambat husnul khatimah. Husnul khatimah ni dambaan orang-orang saleh. Mati husnul khatimah ni dambaan para aulia. Aulia, orang ahli ibadah disebut dengan abid, mendambakan banar mati seperti ini. Bila kita mati harapan beramal ibadah ya dah, beruntung. Orang husnul khatimah tu dalam kurung surga am sudah. Tapi bila inya berbuat maksiat ketika kematiannya, nah, itu dicabut bighairi iman. Sebab ketika orang berbuat maksiat, imannya tu tidak ada di dalam dirinya, iman keluar. Mun iman kaluar, balawasan kita beruntung ai. Itu nang kita takutan. Iman kaluar. Kapan iman nang kaluar? Ketika orang tadi menggawi ra'sul khataya. Namanya adalah mabuk. Kalau pian manggawi dosa lain, nya lingkaran tu ada tiga. Pertama lingkaran ini iman. Nah, imbah itu lingkaran iman, lingkaran Islam, hanyar lingkaran kafir di sini. Orang nang bagawi dosa selain mabuk kaluar pada iman, tapi di ruangan Islam masih. Tapi bila inya manggawi minuman, itunya kaluar ruangan iman, kaluar ruangan Islam, kaluar. Jadi dua lingkaran yang diliwatinya. Di sinilah nang orang tadi takutan manggawi datunya dosa nih. Ya jurang datunya dosa tu ya mabuk. Kalau dulu mabuk cuman cairan, wahini mabuk pakai obat. Sesuatu nang memabukkan itu haram. Ada orang betakun, "Guru, jar, banyu tapai gin amunnya dibinum mabuk jua." Sawat satatangah drum minum. Banyu tapai nitu kan asalnya untuk makanan, mauk haja. Nang mabuk nitu, nang maranyaunya ni. Nah. Kalau sesuatu nang sudah dijamin mabuknya biar sedikit maka dikategorikan haram. Nah, lalu di sini dipadahkan deh supaya kita beruntung gitu. Peristiwa Isra Mi'raj nini, Isra nitu artinya adalah orang nang berjalan di malam hari dengan perjalanan yang sangat jauh. Itu arti Isra adalah. Jadi bila pian bu ada laki berjalan jauh kada sing datangan tu nya lagi Isra. Lagi Isra tu berjalan, jalan malam. Isra lail kalau dipanjangan tuh, perjalanan malam. Makanya kalimatnya ditambah lagi minal Masjidil Haram. Dari mana jauhnya? Dari Makkah ke Palestina. Jadi setiap orang berjalan malam itu disebut dengan Isra. Isra nini beda dengan Mi'raj. Mi'raj itu dinaikakan oleh Allah. Dua perjalanan yang berbeda pada satu malam menggambarkan linuriyahu. Allah hendak memadahkan, menunjukakan kebesaran tadi lah, kebesaran dan keagungannya. Nah, kita lihat kisah di sini. Nang dilihat Rasulullah tadi. Apa-apa dilihat Rasul ini di antaranya. Ini bagus pian kitab Anwarul Bahiyah fi Isra'i wal Mi'raji Khairul Bariyah. Ini kitab leh Al Anwarul Bahiyatu fi Isra'i wal Mi'rajil Khairil Bariyah ini dikarang oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al Maliki. Sidin ini paguruan oleh Guru Sekumpul. Guru Sekumpul ini sidin nang wasil banar betiga guru sidin, Guru Padang atau Guru Muhammad Seman Bujang atau Muhammad Seman Mulia, imbah tu Guru Muhammad Sarwani Abdan Bangil lawan ini Habib Muhammad Alwi Al-Maliki. Jadi sidin tu bila handak membacakan kitab kah, betakon lawan paguruan dahulu, "Guru, apa nang bagus ulun bacakan?" Jadi paguruan nang menentukan kitabnya. Jadi sampai itu bila nang membacakan tu betakun. Ya sampai jar Guru Seman, kararancakan betakun nih sidin. Tasarah ikam haja lagi nang mapakan nang dibaca, ku ridha dunia akhirat. Wah, kan bilanya ridha paguruan dah, halas dah. Itu untung ganal sih. Sama bila pian ridha lawan anak. Nak, abah ridha lawan ikam, ikam anak abah dunia akhirat, selamat am sudah. Binian kaucapan itu, nak, ikam anak mama. Mama ridha nak ai lawan ikam dunia akhirat. Nah, ikam anak mama dunia akhirat. Artinya saking ridhanya tu lawan anak. Bila kuitan ridha, surga am anak dah. Kalau bini lawan laki, laki nang maucapakan, "Ding, aku ridha lawan ikam, ikam biniku dunia akhirat." Nah, surga am dah. Asa baucap. Jadi pian amun kawa minta sakali-kali ucapan laki kita. Ucap kada ta? Mun kada ikam ucapakan, parai malam ini. Bahaya amnya laki ni. Itu minta ridhanya tu nah. Ridha. Karena kada gagampangan ridha ni nih. Nih, mun kuitan kada maridai pian lucut kita. Ridha kuitan itu adalah ridhanya Allah Ta'ala. Nah, kita bacakan sedikit, maambil barakah lah Isra Mi'raj nih. Kayapa kisah baginda kita Rasul malihat tu nah. Malihat kejadian-kejadian waktu di Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, macam-macam nang dilihat baginda kita Rasulullah. Di antaranya summa ata ala qaumin, kemudian baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi diperlihatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sekelompok manusia. Qaumin tu sekelompok manusia. Ala aqbalihim riqaun wa ala adbarihim riqa. Sekelompok manusia ini wajahnya tuh nah wajah hewan. Kalakuannya pun kalakuan hewan jua. Nah, yasrahuna kama tasrahu ibil ghanam. Kalakuannya itu kalakuan hewan, muhanya, wajahnya itu seperti binatang onta dan binatang kambing. Nih. Jadi inya ini berwajah onta, berwajah kambing. Awaknya nusia. Wa yaquluna fid dhari'a waz zakuma waradfa jahannama wa hijarataha. Dia memakan buah-buahan lah, buah-buahan neraka jahanam berupa zakum. Zakum itu apa ya lah, kalau bahasa tuh zakum itu adalah nang kaya pohon kayu yang berduri. Oh. Buahnya tuh berduri tuh. Karena lapar dimakannya. Nah, sampai tambus ka muntungnya tuh duri-durinya tuh. Lahap inya orang lapar kaya apa. Pian ada orang kelaparan di laut, pernah inya terombang-ambing selama 4 hari 5 malam. Ada gabus liwat, ada kalu gabus tuh nang belumut tuh, nyaman banar jadinya. Cacapnya banyu uyah tuh, banyu laut. Bayangkan orang kelaparan, gabus tuh nikmatnya luar biasa. Kita kada usah, kita puasa aja lah sehari. Banyu putih ini aja kacar melihat manyamannya aja. Padahal sehari aja nya. Banyu putih nang kada berasa nih, wah, nyamannya dia. Orang lapar kaya apa? Orang haus. Apalagi di neraka nang suasananya tuh panas banar. Itu menambah hausnya yang luar biasa, menambah laparnya yang luar biasa. Tapi inya makan karakupan, mamakan bagiannya sampai tambus ka muntung-muntung bagiannya tuh. Faqala man haula'i ya Jibril. Lalu baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Jibril, siapakah mereka yang berkeadaan begitu ya Jibril? Kenapa mereka memperbuat seperti ini?" Qala haula'il ladzina la yu'adduna sadaqati amwalihim. Itulah umatmu ya Muhammad yang mereka di ketika di dunia menahan akan zakat hartanya yang telah difardukan Allah kepadanya. Inya nah ini baisi harta wajib jakat tapi kada bejakat. Berapa garang syarat jakat? Tiga. Pertama, milik sempurna, tamam. Kedua, sampai nisab, 85 gram emas. Nang ketiga, sampai haul. Bila sampai haul, haulnya berapa? 12 bulan. Pian bisa cairnya Januari, pian cair leh. Cair Januari itu. Nah, imbah cair nitu, ampun pian tahan setahun dulu, tapakai kada? Mun tapakai, bila sampai nisabnya 85 gram, nah, tahan setahun, sampaiakan dulu haul. Bila sampai haul, hanyar dijakati. Tapi jakatnya Januari, Januari jua, Februari, Februari jua, kaitu. Cakanya bulan kita Muharram, Muharram, Sa'ban, Sa'ban. Ada kita nih Ramadan berataan, berarti cairnya Ramadan berataan bagiannya nih. Kan ada nang lain-lain bulan tuh. Nah, kalau pang pian misalnya nih, misal kita kada tahu pang nang ngaran rejeki, ya kalo. Nah, tasipak amas kah, ya kalo. Nah, atau napakah dapat rejeki? Sampai setahun bejualan kah, mulai pas bejualan di bulan misalnya Mei, dihitung banyak hasilnya. Ya Allah, alhamdulillah, duitku ini sudah setelah setahun, 2 tahun kada wajib jakat, 3 tahun kada wajib jakat, jalan ampat mulai berkembang dah, duitnya ratusan juta dah. Nah, pas 100 itu 85 gram, amun dikali 700, duitnya tuh sekitar 76 juta 500. Bila 76 juta 500, nah, pian tadi, pian modal tadi, kena bertambah pulang 77, kena bertambah 80, kena bertambah 90. Dalam setahun tuh bagus rezeki pian. Sampai setahun nang sampai nisab tadi, maka wajib jakat sudah. Ambil sejuta selawi. Bila sejuta, duitnya 25.000, ambil kaya itu. Bila duitnya 100 juta, nah, 2 juta setengah diambil. Hanyar pian niati. Nawaitu an ukhrijal zakatal mali fardan alayya lillahi ta'ala, sengajaku mengeluarkan zakat yang difardukan atas diriku karena Allah. Diniati nang penting. Nya ada orang macam ulun, guru ai, kada bajakat pang, cuman ulun basadakah haja. Gugurlah. Kalau pian basadakah haja, kaida niat jakat, biar dua kali lipat pian mangaluarakan duitnya, tetap pian belum bajakat lagi. Karena jakat itu ada ketentuannya. Kam imbah niatakan sadakah tadi, niat jakatnya ke mana membagi? Anak, cucu, kuitan. Nah, kada boleh tuh. Jakat tuh ada ketentuan. Mama kada boleh. Abah kada boleh. Kanu anak kada boleh. Nu cucu kada boleh. Nang juriat ke bawah ni kada boleh juriat ke atas, harus ke samping. Dangsanak, nah, boleh. Mamarina boleh, mamarina boleh, apalagi Mama Udin. Mama Udin, Ma Ucup, Ma Udin. Berapa ketentuan yang mustahik yang menerima? Delapan orang. Innamas sadaqata lil fuqara wal masakin, sampai delapan tuh. Lalu bila orang ngalih mencari nang delapan, ia bertaklid dengan Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang membolehkan menyerahkan jakat harta satu dari delapan kelompok. Jadi bila pian handak bertaklid waktu belum niat tadi, sengaja aku bertaklid mengikut pendapat, sengaja aku mengikut pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang membolehkan menyerahkan jakat harta satu dari delapan kelompok. Nah, hanyar niat. Nawaitu an akhrijal zakatan mali fardan alayya lillahi ta'ala. Boleh pian. Makanya kenapa orang kadang bahilah. Bahilah boleh keluarkan misalnya pian di Sa'ban jakat jatuh tempo dah haulnya. Tetap keluarkan. Kaina membagi di Ramadan kada apa. Asal keluarkan dulu nih, niati dulu lah. Niat keluarkan, kena membagi di Ramadan. Karena sudah jatuh tempo jakat. Tinggal maniati, apalagi sudah ada nang manarimakan. Kan orang bahilah tuh berterima nih. Nah, tarimakan jakat ulun, ulun tarimakan jakat pian, ajarakallahu fima ataita. Nah, ulun julung pulang lawan pian lah, minta bagiakan kapada nang berhak menerimanya. Nah, tinggal membagi aja lagi tuh. Selesai. Itu Ramadan membagi. Ulun guru ai basadakah tuh kada tahu pang. Jadi ulun basadakah ai. Ulun bayang-bayang ai nang kaya membersihi harta jua. Tidaklah gugur jakat kalau cuman mambayang-bayang handak membersihi, harus ada niat di dalamnya. Pian sembahyang niatnya sunat, kada gugur fardu. Sedekah kan sunat. Harus niatnya fardu jua hanyar kawa gugur. Bapang kayapa ulun guru ai, ada nih kejadian nyata nih. Ulun puluhan tahun dah bedagang kada bejakat-jakat ulun. Tapi ulun bebagi jua. Bebagi ulun nang ulun amploki, ulun bagi nah. Tapi kada ulun niati, niat sedekah haja nang kaya ampau hari raya. Nah, julung. Imbah itu pulang ulun tadi, ujarnya tadi han, Jumat berkah tiap minggu gugur ai kalau sudah. Tidaklah itu sedekah. Berarti nang 10 tahun sebelum kayapa? Mun ikam bejualan banyaklah hitung. Ada pang ulun tu jualan ulun tu guru kada kurang sekitar 200 jutaan lah nang modalnya tu. Maka ikam wajib jakat tiap tahun. 200 juta misalnya perputaran duit berarti pian 5 juta setahun. Kali 10 berarti 50 juta. Ah, jar banyaknya. Masa kaitu? Iya, karena ikam sudah 10 tahun kada bajakat. Nang ulun bagi semalam pang, itu namanya sedekah. Ai, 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 kayapa ulun niatnya? Qada jakat. Ngarannya adalah jakat hutang. Nya kan ada qada sembahyang, hutang sembahyang ada. Ada hutang puasa ada. Hutang puasa tu nah ikam bila 20 tahun tetap wajib bayar. Padahal lawas dah. Dahulu waktu bujang, bawa kawan buka puasa, tapi siang mamancukan. Nah, maka sampai wahini kada tabayar berapa tahun dah. Ulun lawas tu guru waktu bujang dahulu, umur ulun sudah 50, bujang tu sekitar 17 tahun, 20 lah misalnya ulun. Ini 30 tahun dah. Nah, nang 30 tahun semalam berapa hari? 2 hari ulun kada bayar. 2 hari tetap, maka pian bayar satu harinya tu karena 30 tahun, 29 liter beras. Ah, banyaknya. Nah, itu. Mun pian handak pas hitungannya 30 liter, hitungannya kan sehari tuh bagi tiga, ambil 2/3. Berarti pian pasnya ukurannya 20 liter bayar pidyah. 2 hari 40 liter, karena pian telah melambatkan 30 tahun. Nya bila liwat setahun satu pidyah. Ini nah, ini parak dah Ramadan nah, ini mana ada hutang capati bayari. Bila masuk Ramadan belum bayar, tahun 25 tu pian nang hutang pian bertambah sehari dengan satu pidyah. Satu pidyah nitu 1 liter bagi tiga, jadi 2/3 liter. Mun pian handak sempurnakan seliter, 1 liter beras, mun pian duitakan ya sekitar anggaplah 15.000. Sama tadi, dua, anggap misalnya 30 liter, mun handak jadi duit, nah kali 15. 15 kali 10, tangah 200, 450, 30 liter kali 900.000 pian 2 hari aja. Kali sabulan kada puasa, nih. Kadakah duitnya, banyak banar. Wajib bayar beuntung ai. Ini bukan kaling-kaling, ini harus, ini hutang kita lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kada menagih jua. Nah, ini pang kita tahan. Tapi wajib kita bayar. Mun kita ada duitnya, bayari. Kada kawa lah guru bayar puasa haja, kada kawa karena pian malambatakan lawas dah. Caka langsung dibayar, kaini ada hutang, belum masuk Ramadan berikutnya kita bayari, kada pakai pidyah. Pidyah tu bila sudah maliwati 1 tahun. Sama jakat tuh, jakat fitrah tadi kan. Jakat fitrah tuh kada boleh bafitrah kena kuitannya, wajib pang. Ini kena kuitan bafitrah, kuitan nu anak harus sampurna aja malaikat bahurupan wara badua ini nih. Jar urang bulih guru ai menjakati kuitan. Menjakati itu kalimatnya bukan berjakat. Kita julung jakat, sidin bafitrah hagin sidin. Nama ulun nukarakan baras hagin pian, jakati malah. Itu ngarannya menjakati kuitan. Sidin maniati, nih, terima kasih nak lah ikam manukarakan fitrah mama, mudahan ikam sugih bauntung panjang umur kada bamatian, jar sidin. Jadi di gang sidin aja lagi sorangan, orang mati dah barataan. Ya nak kunyuk-kunyuk di gang situ. Nah, lalu pian tadi hanyar sidin baniat. Nah, sah bagi sidin. Nang kasus 10 tahun tu baucap, pantas ha pian guru ai, ulun ni bingung pian, penghasilan ulun ni banyak sehari tu nah, tapi nang kaya habis pian, karena habis kada murid tu nah, karena bila kada bajakat dicabut berkah, berkah usaha. Jakat itu hakikatnya adalah Allah menjaga harta nang ada, lalu mendatangkan harta yang baru. Mendatangkan harta lagi nang baru, karena nang ada sudah disyukurinya, bagus. Allah datangkan lagi. Mun nang ada haja kada kita syukuri, kayapa handak mangirim nang hanyar lagi Allah Ta'ala? Nah, itu maksudnya. Jadi bagus dijakati. Mengunci, dijauhkan dari bahaya. Nah, itu malapetaka dari harta tersebut, kecurian kah, kebakaran kah. Dan rumah nang dijakati, nah, orang nang mendiaminya tu, nah, orang nang bajakat ni nyaman hati tu. Karena bersih, hartanya bersih sudah. Nya berapa teh guru garaman amasnya? 85 gram. Ulun guru bisi amas 81 gram, wajib lah jakat? Belum, 4 gram lagi. Makanya ulun kulir menambahi 4 gram guru ai, kena wajib jakat, nah, balatuk kena sini. Jadi bila misalnya kita handak tu nah, handak tu nah, menyempurnakan. Nya sakali haja bilanya pakaian hagan mamakai tu. Sakali, kada nang jakat tiap tahun pang. Jakat tiap tahun itu barang nang bergerak. Nang bergerak, nang diusahaakan. Amun pian nukar amas niat mamakai, kada apa-apa, sakali haja saumur hidup, itu pun bila sampai tadi nisab. Amun amasnya cuman 20 gram, kada wajib jakat, Allah kada mamintai. Nang wajib jakat tu semenggapai sudah 85 gram emas. Nah, itu hitungannya. Lalu kenapa sih digambarkan orang kada berjakat tadi di sini? Nah, nih. Dikasih harta tapi inya kada berjakatnya macam-macam. Kada mutlak jakat duit. Orang bahuma pakai banih. Malah pin kalau banih tu ngeri lagi jakatnya. Kalau kita usaha cuma 2,5 persen, kalau bahuma tu 10 persen jakatnya. Banih tuh, misalnya banih ulihan orang 100 balik. 100 balik misalnya 200, sabaliknya 100 ribu misalnya lah. Nah, 200 berapa duitnya? 20 lah. Ya. Hah? Berapa? Banihnya 100 balik, harganya 100 ribu sabalik, berapa? Hah? 10 juta? Ya. Nah, 10 juta, inya tuh bejakat malah banyak. 10 persen, sejutanya bejakat. Kalaunya misalnya kita 2.250.000 aja lah, beda lah. Itu orang behuma nang kapanasan, nang bejamur, nang maangkut, yuk beratnya. Lalu orang behuma nitu pin ulun lihati lih. Lihati tuh. Bila sudah benihnya tuh masuk ka kindai, nah kulir bejakat inya. Sayang dah. Uma pian nah, sejuta 10 balik misalnya hen. 10 balik. Asa sayang inya. Lalu inya kada bejakat. Makanya orang bahari baucap, jakat jangan dibawa ke rumah, di halaman ja, kena sayang mangaluarakan jadinya. Tu hak urang, jangan dibawa masuk. Bah diniati bagi ai lagi, nah kaitu. Lalu dalam riwayat tidaklah mencegah tadi pahumaan itu baik kecuali orang kada bejakat. Bila kada bejakat, ya nang bahanu hasilnya tu nah kada bagus. Inya nang ngalih nitu lah, ada nang bejakat, ada nang kada. Nah, kanapa guru urang nang kada bejakat nitu kada dapat ajab langsung? Karena ada nang bejakat. Seandainya orang sakampungan berniat dan memproklamirkan diri jangan bejakat, maka Allah akan mendatangkan bala lebih cepat daripada keredipan mata. Nah, itu saking haratnya. Sembahyang nih kaya itu jua. Sembahyang ni kan wajib. Kanapa orang kada sembahyang tu nah kada dapat bala? Karena di kampung tu masih ada orang nang sembahyang. Maka bala nang kada sembahyang diangkat Allah. Karena Allah memandang ada nang sembahyang. Seandainya sakampungan orang kada besembahyangan, maka bala lebih cepat turun daripada keredipan mata kita. Orang kada puasa, biasa aja inya. Kada kana bala apa-apa. Kada puasa sebulanan, nukar baju tiga lambar hari raya, ya aja pang. Kada dapat balanya, kenapa? Karena ada nang puasa. Nah, maka lalu berterima kasih banar kita kepada orang nang berbuat amal baik tuh. Itu mengangkat bala sekitarnya. Nah, itu untungnya tadi. Nih jakat tadi. Lalu ujar sidin pulang, nah ini kasus lagi leh. Guru jar, mun misalnya kita nih, misalnya guru lah, waktu jayanya nih ulun pejabat ruan. Ada orang betakun semalam. Tapi ngaran ulun tu ada tanu harta-harta kaitu nah, kaya apa guru? Jar kita kaya korup-korupsi tu. Ulun jakati kaya apa? Tidaklah mengangkat kesucian harta berjakat dengan barang najis. Barang nang rigat tu dijakati kada membersihi, malah bebangat. Di situ ada najis, pian kubui lawan banyu najis jua. Kada kawa. Harus nang bersih. Bapak kayapa supaya bersih? Jangan dijakati, kembalikan. Bukan jakat, kembalikan hartanya. Anggap korupsi misalnya 1 miliar, jakatnya kan 2,5 juta. Maksudnya dijakati bersih, kada mau. Bulikakan di mana orang maambil duit tadi. Nah, bulikakan situ hanyar bersih harta pian. Hah, ya, ih, berataan nih, ih, ih, berataan. Banyak loh ah. Nah, justru itu, mun misalnya anak ulun kada tahu pang guru, anak pian kada tahu mawarisnya halal. Anak makan nangkanya kita dapat siksa. Kenapa gerang kada dibulikakan? Anak tahu pada haram, haramnya mawaris munnya tahu, wajib anak mambulikakan untuk menyelamatkan kuitan di kubur. Inya datang, nah datang, siapa misalnya kepala instansinya, "Pak, maaflah, selama Bapak menjabat kemarin, abah ulun ada maambil duit sini, maka ulun sebagai anak bertanggung jawab mambulikakan." Ujar kantor, "Tarima kasih banyak ya Allah, alhamdulillah." Habis, kada apa-apa lagi, aman dah kuitan. Jadi kada kawa diutak-atik, kada kawa dibersihi harta nang rigat gitu. Harus dikembalikan supaya salamat di kuburan. Nah, itu maksudnya. Jadi nang kita simpan, kita pakai itu nang halal, nang dijakat itu nang halal. Mun kada halal, jangan cuba-cuba. Nah, paham ya lah? Nah, itu maksudnya. Dan Allah mengampuni kita, Allah menyayangi, merahmati kita. Mudahan kita dalam perlindungan Allah sampai akhir hayat kita, husnul khatimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad al-Amin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi wa allimna ya alim wa bayyin lana ya mubin ya qadiyal hajat wa ya dafi'al baliyat iqdi hawaijana fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna. Taqabbal ya karim. Alhamdulillah.